Василий Николаевич Бакшеев күйөк саас картыната тыһынча 930 сыллааққа оңоһуллубут. Василий Николаевич бу картынатыгар улақан аңара киян қаллаңы анаабыт. Қалланы сеннигес маслабалары мәһейдиллер. Ол эрен нарынны куруһуйдаммык катыңнар сөрүн местени ылаллар. Кудуоһуньёк қаллан күйөк өңүн олус чөпчө таппыта көстөр. Эмиэда олус сырдык күйөк болбакка дженкир, джиннээх, ырас күйөк қаллан болбут. Ол да иһин бу картына күйөк саас диэн аттаннага. Василий Николаевич көрөччүлерге куранах ойуру эре болбакка катын чаран керетин оюлан көрдөрбүт. Сеп-синнигес нап-нарын лабаалаа катыңнар кыһыңы чумпуттан уһуктан сааскыга салгыңа сылааниен тураллар. Кии бу көрөн турарды катын чараңга бар курдук сананар чыычаах керек уолаха сибиэһэй тыл ибирере уонна айылга тыллыытын сылаастыына киһиэхэ саба биэрэргэ дылы.